А ми продовжуємо нашу мандрівку і беремо приклад з дуже відомого тепер вже мандрівника, якого звати Гунар Гарфорс, який побував у 1900... ой у дев'яносто країнах. При цьому не звільняючи з роботи, як він це поєднав, дуже легке питання і дуже легка відповідь. Справа в тому, що він працює у мобільному телебаченні. Тому він, знаходячись, десь там у мандрівці постійно виходить на зв'язок з, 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 з своїми підлеглими, і постійно все це вирішує просто ось так. От мобільно. Мужчина почав путіше. Еще с 17 лет, но тем не менее более активно увлекся в эту во всю деятельность и поставил себе за задачу поставь, потеш, путешествовать во множестве стран и побывать в каждой стране мира в 2008 году. И уже в первый этот год, именно в 2008 году, он побывал в 85 странах. Во, uh -huh. Вообще, на самом деле, был еще такой вот случай, когда он попал в книгу рекордов Гиннесса за супер посещение 17 стран за сутки, uh -huh. а в 2014 году, ой, простите, в странах за один день. Итак, Греция, Болгария, Косово, Македония, Сербия, Босния, Герцеговина, Хорватия, Словения, Венгрия, Чехия, Словакия, Австрия, Германия, Нидерланды, Бельгия, Люксембург, Франция, Швейцария, Лихтенштейн. Боже! Скульптуры из оливцы. Выявляется, что ну, с много художников так малюют оливцами. А тут художник подивився и говорит, нет, из них треба сделать скульптуру. Да, все круто. Именно э, боснийский скульптор э, Ясенко Дардевич превращает да. и карандаши в он говорит, что с этим материалом невероятно а! это? интересно работать, потому что э, если немножечко отвлекаешься в момент работы, материал трескается. То есть нужно быть предельно Вау! аккуратным. А вот, а еще он э, на самом деле вы видите все эти фигуры. Это такие крошки, Вали! которые сделаны с помощью специального технического Ого. оборудования э, микроскопического. Вырезается, э, удивительно, да, фигурочки. А это все очень, кстати, похоже на скульптуры из камня и обожженного дерева, если вы заметили. Ну, вот сходство есть. Что только не придумают. Понимаете, если э, э, сейчас для человека изобретены специальные браслеты, которые следят за их, его давлением, сердцебиением, mm -hmm. потерей килограмм и приобретением килограмм, теперь такой же ошейник, только уже ошейник, не браслет, придуман специально для собаки. То есть этот ошейник, кстати, он имеет название Бадди. Он позволяет вымерять температуру собаки, при этом сделать обчисление, сколько километров она нагуляла. При этом он еще светится в ночи для того, можно было легко... Локо знайти свого песка та побачити, наприклад, у місті або ж у лісі, або ж у парку. Ну і при цьому ще він заряджається дуже легко, і довгий час він може знаходитися на собаці без підзарядки. І при цьому він має USB та усі потрібні речі, там GPS і таке інше, щоб було дуже легко знайти свого собаку. І вже в ноябрі місяці обіщають продавати подобний гаджет. А ціна топового варіанту 300 доларів. І завдяки спеціальним додаткам ви зможете якраз взяти синхронізуватися. Своїми гаджетами і спостерігати за песиками. Заряджайся креативом, фаном та бомбічними ідеями разом із новим із «3 в одному «Коконат Мікс» та стартап-шоу на М1. Далі порція інноваційних проєктів, які прогреміли на весь світ. Починаємо гриміти з дуже цікавої виставки, яка відбулася, яка проходить, до речі, у Британії у місті курортному Уестон Супермер. Іменно це місце раніше було э, уже сейчас заброшений басейн під названням Тропікана, який давним-давно ізжив себе. Но, понімаєте, смысл тут в другому. Є такий андерграунд э, художник. Він надзвичайно популярний. Він це просто один із геніїв стріт-арту і його звати Бенксі, загадковий художник, обличчя якого ми ще й досі ніколи не бачили. А разом з ними з такими дуже цікавими експонатами, які ви зараз бачите, до речі, вони всі соціальні, як ви бачите. Тобто тут можна побачити і. гумовые кашешки, плавают вормазание нафтою, таким чином натекают на экологию. Також Диснейскую русалоньку, якая садится на сгорелого замку. Також и карету из mm -hmm. золушкой, которая перевернутая, а вокруг люди ее фотографируют активно. Это же является ассоциацией посланием неким на массомедийный маркет, который не стесняясь фотографировал все происходящее mm -hmm. с прекрасной и величественной принцессой Дианой. Высмеивание подобных социальных костей а невероятных ужасных э, происходящих вообще в человеческих глобальных катастроф все это очень круто иллюстрируется подобными масштабными. Цева, Недиснэйленд, это да. у нас Дисмаленд, и единственное все це, э, это ну так достаточно потому что э, дисма и переводится как прокладается, как как. Э, мрачный, Фохмурый. мрачный, mm -hmm. грустный.